Witam dzisiaj po południu. Krach na naszych oczach. Zobacz, co się teraz dzieje w Turcji. To jest temat przewodni tego wpisu. Na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. I przypominam, że dzisiaj o godzinie 19:30 będzie nasze drugie spotkanie Q&A, czyli uzupełnienie tego sprzed tygodnia. Zapraszam i zaczynamy. Partnerem tego odcinka jest Dom Maklerski XTB, który oferuje teraz m.in. akcje ułamkowe. Akcje ułamkowe umożliwiają inwestowanie w niewielką część akcji wybranej spółki, dzięki czemu nie tylko zwiększają swobodę w doborze walorów do portfela, ale również ułatwiają kontrolę nad inwestycjami. Więcej szczegółów w linku w opisie i w komentarzu. Bardzo gorąco to polecam. Andrzej Stefaniak. Krach na naszych oczach. Zobacz, co się teraz dzieje w Turcji. Krach na walucie. Trudno inaczej zinterpretować i określić to, co się teraz dzieje na tureckiej lirze, na tureckiej walucie, inaczej niż słowem krach, ponieważ od kilku dni, a zwłaszcza w ostatnich godzinach, mamy wprost załamanie się notowań tureckiej waluty. Dynamicznie są pokonywane kolejne nawet jakieś opory, które są przez inwestorów zarysowane teoretycznie w przestrzeni. I te osłabienie z ostatnich dni wynosi już ponad 15%, więc określenie słowem krach jest jak najbardziej uzasadnione. Warto zwrócić uwagę na te wykresy, które pokazują, jaka jest teraz skala przyspieszenia tendencji do deprecjacji tureckiej waluty, i to powiązanie z wyborami w Turcji jest jak najbardziej uzasadnione. Wykres ostatniego roku pokazuje jednoznacznie te przyspieszenie tendencji do deprecjacji w ostatnich dniach. Natomiast wykres ostatnich 13 lat jednoznacznie i także pokazuje, sygnalizując, że taka tendencja może się po prostu nasilić. Pamiętamy te fale deprecjacji z 2018, z 2021 roku, jak bardzo one prowadziły do przeceny tureckiej waluty. No i gdyby zachować proporcje, można by śmiało sygnalizować i mówić, że nawet w okolicy 30 za dolara mogłaby dojść ta para dolar do tureckiej waluty, jeżeli oczywiście skala będzie zachowana i rynek naprawdę będzie chciał kontynuować tą tendencję do ruchu w górę. Natomiast to, co nie sprzyja tendencji do tego, żeby ten krach na walucie, krach na tureckiej, na tureckiej walucie był kontynuowany, to są sygnały płynące z rynku opcji. Rynek opcji tak jakby nie wierzył w to, że będziemy świadkami kontynuacji takiej dynamicznej przeceny. Widać to na tym następnym wykresie. Dlatego też, czy ta tendencja czasem nie jest przesadzona, warto być przygotowanym na każdy scenariusz i wiedzieć, że taki krach może się bardzo szybko odwrócić, jeżeli wystąpią czynniki, które będą temu sprzyjały. Natomiast fakt, że mamy do czynienia z bardzo dynamiczną falą przeceny tureckiej waluty, nie sprzyja i nawet wprost koreluje pozytywnie z zachowaniem tureckiej giełdy, która właśnie w momencie, kiedy teraz tworzymy nowe historyczne minima tureckiej waluty, mamy nowe rekordy wszechczasów na tureckiej walucie. No i te przesunięcie się wykresów i to, co się dzieje na tureckiej walucie, ma przełożenie w taki sposób, że mamy nowe maksima wszechczasów na tureckiej giełdzie. No i jaka jest przyczyna? Pojawiają się oczywiście interpretacje tego, co się ma wydarzyć, jakie są podłoża tej kolejnej fali krachu na tureckiej walucie. No i w tym wypadku widzimy, że rynek interpretuje to faktycznie w taki sposób, że uzasadnienie zmianą polityki gospodarczej Turcji ma spowodować ucieczkę kapitału i wycofywanie się tutaj inwestorów z długich pozycji w tureckiej walucie i kolejną falę deprecjacji. Warto sobie uświadomić, jaka jest tego interpretacja i czy faktycznie rynek dobrze interpretuje te wydarzenia, które mają teraz mieć miejsce, i jak zmiana, czyli wyniki wyborów na tureckiej scenie politycznej będą się przekładały na politykę gospodarczą, co według rynku jest teraz najważniejszym czynnikiem prowadzącym do przeceny. Dlatego też obserwujmy krach, który trwa na naszych oczach. Warto obserwować krach na walucie i warto wiedzieć, co się teraz dzieje w Turcji. Oczywiście będzie to także sprzyjało temu, żeby Turcja stawała się coraz bardziej atrakcyjnym miejscem dla turystów w okresie wakacyjnym. Być może jest to też jeden z tych powodów,
dlaczego teraz tak się dzieje. Natomiast cierpią oczywiście Turcy, którzy mogą coraz mniej kupić za tą swoją walutę. Natomiast ewidentnie te wydarzenia przyspieszają. Będziemy trzymać rękę na pulsie i monitorować sytuację, ponieważ taka sytuacja zdarza się dość rzadko, a jeżeli się pojawia, to ta skala deprecjacji jest duża, więc pytanie jest, czy rynek opcji dobrze sygnalizuje, że nie powieli się ten schemat z ostatnich lat, czy też jednak analiza techniczna i te wszystkie inne wskazania dotyczące statystyki będą miały rację w przypadku obserwacji krachu na naszych oczach, który trwa na tureckiej walucie. Drodzy Państwo, i w tym miejscu zachęcam do tych specjalnych materiałów edukacyjnych, które są podlinkowane tam na dole w opisie i w komentarzu. Przede wszystkim zachęcał do specjalnego webinaru o umyśle łowcy, czyli jak myślą zawodowi traderzy. Przypominam, ten materiał będzie dostępny tam na dole w linku w opisie i w komentarzu, plus także jest materiał o tym, że inwestorzy są w trakcie euforycznych nastrojów i czy szampan leje się na rynkach finansowych i czy to jest dobre określenie tego, co się dzieje teraz na Wall Street. Warto się z tymi materiałami zaznajomić. One są tam podlinkowane na dole w opisie i w komentarzu. Przejdźmy teraz do sytuacji międzynarodowej, a chciałbym zacząć od specjalnego materiału dotyczącego, jakie są prognozy OECD dotyczące perspektyw gospodarczych w ujęciu realnego PKB. Jak widzimy, względem średniej z 6 lat sprzed 2020 roku dla całego świata OECD prognozuje niższy wzrost i co jest ciekawe, widzimy tutaj, że perspektywy dla amerykańskiej gospodarki są coraz słabsze. Według OECD dla chińskiej mamy tutaj kontynuację odbicia, a strefa euro ma zaliczyć dołek w 2023 roku, czyli teraz zobaczymy, czy tak faktycznie się stanie. Natomiast moim zdaniem warto zwrócić uwagę na te odchylenia obecnej sytuacji wzrostu gospodarczego względem tego sprzed 2020 roku i widać, jaki jest duży wpływ negatywny światowej inflacji na wzrost gospodarczy w ujęciu realnym. Na następnym wykresie widzimy uśrednioną ścieżkę, jak teraz inwestorzy widzą perspektywę co do stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych w kolejnych kwartałach i w kolejnych latach. I widzimy tutaj, że początek 2024 roku na chwilę obecną ma przynieść dynamiczny spadek stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. Ważą się cały czas losy tego, czy już w tym roku dojdzie do pierwszej obniżki. Ja spodziewam się, że tak faktycznie się stanie. Natomiast na chwilę obecną widzimy, jak bardzo inwestorzy nastawiają się, że te spadki stóp procentowych będą miały miejsce i że na początku 2023 roku stopy spadną do okolic 3%, czyli w okolice poziomu stopy neutralnej. Na następnym wykresie widzimy, jak w tym roku zachowują się światowe indeksy giełdowe i światowe obligacje i ewidentnie tutaj akcje zachowują się zdecydowanie lepiej. Jesteśmy blisko maksimów tegorocznych i jeżeli się okaże, że Wall Street jednak faktycznie kontynuuje tendencję wzrostową, to w takim wypadku możemy być świadkami następnej fali wzrostowej, która będzie napędzana sztuczną inteligencją i zachowaniem spółek technologicznych. Na samym początku sesji amerykańskiej, czyli jeszcze przed sesją na rynku kasowym, mamy optymizm na giełdzie w Stanach Zjednoczonych. Indeks Standard & Poor jest blisko tych swoich maksimów tendencji wzrostowej, ale w tym wypadku moim zdaniem warto cały czas przypominać, że te okolice 4300 punktów są wyznaczone jako 20% odbicie od minimów bez poprzedniego roku. Rynek bardzo często lubi zawracać w okolicach 20% i to jest pewnego rodzaju ostrzeżenie przed tym, co się może wydarzyć. Jednak te scenariusze prospadkowe są zdecydowanie mniej prawdopodobne, daje im około 30% prawdopodobieństwa realizacji, więc zdecydowanie nastawiam się teraz na kontynuację tendencji wzrostowej, a do czasu, kiedy euro-dolar nie zawróci do tendencji wzrostowej, to giełdy w Europie, zwłaszcza indeks DAX, będzie się zachowywał gorzej i to jest powód główny, dlaczego ten euro-dolar nie daje pretekstu, żeby trwale wyjść na poziom 16 000 punktów na indeksie DAX. Ciekawy raport pojawił się także dotyczący badania oczekiwań co do perspektyw gospodarczych w strefie euro i tutaj w tym raporcie wniosek był taki, że jeżeli chcemy obserwować, co się może wydarzyć w europejskiej gospodarce, warto obserwować indeks bankowy, który bardzo ładnie koreluje z zachowaniem tego wskaźnika
dotyczącego zaskoczeń ekonomicznych, czyli tego, czy gospodarka się będzie polepszała, czy będzie miała coraz gorsze wyniki. Warto obserwować wyniki banku, żeby wiedzieć zdecydowanie lepiej, czego można się spodziewać wkrótce w perspektywie gospodarczej. Kolejny ciekawy raport pokazuje korelację między amerykańskim dolarem a zachowaniem indeksów giełdowych w Azji i ta korelacja jest coraz mniejsza, zbliża się do poziomu 0, a historycznie jest ewidentnie ujemna i to nawet w poziomach silnych, co oznaczało, że jeżeli amerykański dolar się osłabiał, to indeksy giełdowe rosły i w tym wypadku wygląda na to, że wkrótce taka korelacja może całkowicie zaniknąć i to byłaby pewnego rodzaju ciekawostka. Sam euro-dolar próbuje walczyć od poziomu 1,07. Od tygodnia niewiele się tutaj dzieje. Mając na uwadze, że w przyszłym tygodniu mamy Fed, to prawdopodobnie na tym euro-dolarze pozostaniemy na tych poziomach jeszcze przez kolejne dni. Wiele będzie zależało od tych perspektyw co do dalszych podwyżek stóp procentowych w strefie euro i w Stanach Zjednoczonych. Moim zdaniem to jest teraz kluczowe, plus rynek będzie teraz czekał, kiedy amerykański skarb uzupełni swoje zapasy gotówkowe i w takiej sytuacji wyczerpanie się tej podaży nowych obligacji może doprowadzić do zmiany tendencji na amerykańskim dolarze, ale myślę, że potrwa to jeszcze kilka dni. Natomiast dzisiaj jeszcze mamy decyzję Banku Kanady w sprawie stóp procentowych. Zobaczymy, jaka będzie skala tej podwyżki. Natomiast kanadyjski dolar może dzisiaj być pod presją. Widzimy zachowanie amerykańskiego dolara względem tego kanadyjskiego dolara, że jesteśmy blisko dolnego ograniczenia konsolidacji, która się od roku tworzy. Względem australijskiej waluty, czyli dwie waluty surowcowe zestawione ze sobą sygnalizują możliwość raczej perspektyw prowzrostowych na australijskiej walucie, ale jesteśmy teraz na ważnych oporach. Natomiast z fundamentalnego punktu widzenia widać, że kanadyjski dolar jest teraz dość dobrze wyceniony, bardzo blisko jest fundamentów, no i trudno mówić o jakimś wyprzedaniu albo o wykupieniu. Amerykański dolar i rentowności to oczywiście wzrok każdego inwestora spada na zachowanie ceny złota. Tutaj na razie nic nowego się nie dzieje, poza tym, że rynek tak jakby obawiał się tej najszybszej miesięcznej linii trendu spadkowego. Natomiast nowe maksima ceny miedzi sygnalizują, że ten popyt na ryzyko ma przewagę. Indeksy giełdowe powinny zanotować kolejną dobrą sesję. A tym punktem odniesienia cały czas jest strefa wsparcia zarysowana na wykresie, plus jeżeli dodamy do tego optymizm płynący z zachowania ropy naftowej, która przekracza poziom $72, to takie uzasadnione tezy o tym, że indeksy giełdowe mogą rosnąć, nabierają jeszcze bardziej rumieńców. I drodzy Państwo, patrzmy także na Bitcoina. Dzisiejszy poranny materiał był poświęcony Bitcoinowi, jakie są ważne te wydarzenia, które mają miejsce teraz w okolicach 25-26 tysięcy dolarów, jako że cały czas utrzymujemy się nad tymi wsparciami, więc moim zdaniem scenariusze prowzrostowe są faworyzowane i zachowanie Bitcoina wspiera popyt na ryzyko na indeksach giełdowych. Natomiast dopiero przejście tej średnio kroczącej ostatnich maksimów będzie świadczyło o tym, że ten popyt na ryzyko faktycznie ma ochotę na jakiś mocniejszy kolejny impuls. Na razie moim zdaniem cały czas jesteśmy w trakcie trwającego już ponad 2 miesiące ruchu powrotnego do tych ważnych wsparć, czyli średniej 200-sesyjnej na wykresie tygodniowym i linii szyi wielomiesięcznej odwróconej formacji RGR. I na koniec polskie aktywa. Polskie aktywa związane są z tym, co się dzieje teraz na rynku złotego, bo moim zdaniem fakt, że euro-złoty nie reaguje na zachowanie euro-dolara, jest dowodem na ogromną siłę inwestorów zagranicznych, którzy teraz kupują polskie aktywa, obligacje oraz także indeksy giełdowe, czyli akcje na warszawskim parkiecie, a sam indeks WIG20 zdradza raczej ochotę na wzrosty niż na spadki podczas dzisiejszej sesji. Dlatego też moim zdaniem, jeżeli okaże się, że nie ma zamknięcia blisko dobowych minimów, to sesja będzie zaliczona na korzyść popytu, będzie zachęcała do tego, żeby wieścić kontynuację tendencji wzrostowej po zakończeniu długiego weekendu w naszym kraju. A drodzy Państwo, jeżeli uważacie inaczej, to zachęcam do wypowiedzenia się tam na dole w dziale komentarzu. Zobaczymy, czy jest więcej zwolenników tezy o tym, że indeksy giełdowe w Warszawie pójdą w górę, czy też tezy o tym, że indeksy giełdowe będą
spadać. Drodzy Państwo, i jeszcze raz zachęcam do tych specjalnych materiałów, które są podlinkowane na dole w opisie i w komentarzu. Pierwszy dotyczy webinaru o umyśle łowcy, czyli jak myślą zawodowi traderzy. Warto naprawdę się zaznajomić z tymi wszystkimi materiałami, które pozwalają nam lepiej zarządzać ryzykiem. I drugi materiał o tych euforycznych wzrostach różnych instrumentów finansowych. Także ten materiał jest podlinkowany tam na dole w opisie i w komentarzu. Naprawdę warto wiedzieć zdecydowanie więcej, więc zachęcam do tego, żeby się z tymi materiałami zaznajamiać. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. I widzimy się i słyszymy dzisiaj o godzinie 19:30 na uzupełniającym Q&A, czyli spotkaniu pytań i odpowiedzi, i w materiale jutro o poranku. Wszystkiego dobrego, stopy zwrotu i pozdrawiam. Uważasz, że moja praca ma sens i jakoś Ci pomogła? To pod filmem kliknij w podziękuj, a potem kup i wyślij mi premię. Bardzo dziękuję za docenienie. Andrzej Stefaniak.